Ese umwe wese icyubahiro ciwe bashinga ntahe bafasoni muri hano ndabaramukije. Jewe ikiganiro tugira tuyage cerekeye uruhara rw'umuco w'ikirundi mw'iterambere rirama. Ubwa mbere bari bampaye iminota 30 none ubu basubiye usirenze 10 n'imiburi 15. Reka ndabe ko nshobora kuvuga ibyo nateguye ndabicagagure ndabivuge mu magambo avunaguye. Iki kiganiro kije mu ntumbero yo guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe ururimi kavukire. Natwe ururimi kavukire rwacu aho iwacu Burundi rukaba ari Kirundi. Ikirundi kikaba ari umuvyeyi w'abarundi kuko nico cyabyaye abarundi. Iyo atari Kirundi ntituba twitwa abarundi. Mboneyeho n'akaryo ko gushimira no gukengurukira ubushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi bw'amabutegura uru rubanza n'uwo munsi mukuru uko umwaka utashe. Uru n'urubanza ruhambaye ukaba n'umunsi mukuru w'agakura. Mu Kirundi iyo tuvuze urubanza ku batabizi ni ijambo rikubanza riguhamagara utariteguye, ni ukuvuga rikwihamagarira ryo nyene ugategerezwa kuryitaba. Ubwo rubanza ugategerezwa kurumara kuko utarumaze urakumara. Urubanza rw'ikirundi dutegerezwa kurumara kandi urubanza rumarwa n'ikimazi. Umuntu wese akaza azana ikimazi ciwe cyo kumara urwo rubanza. Natwe ngaha umwe wese yaje afise intererano yiwe nico kimazi cyo kumara runo rubanza. Hanyuma uru rubanza umunsi mukuru mu Kirundi ni umunsi w'umwero, umunsi wirata ingondo uhuriranye n'urubanza. Umunsi w'umwero mu Kirundi ca kera wari umunsi wo gusenga, wari umunsi wa gatanu nk'uno munsi nyene, kuko ico twita indwi ubu mu Kirundi ca kera wari uruhusha rw'iminsi 5, iminsi 4 y'imirimo n'umunsi wa gatanu w'umwero ari wo munsi basenga. Hanyuma n'ibihuriranye n'urubanza ugacuba umunsi mukuru. Natwe rero uko twabifatanije umunsi w'umwero ukaba n'umunsi w'urubanza rw'ikirundi ugacuba umunsi mukuru. Iminsi y'imirimo yari 4 ya mbere: uwa Ndembero, uwa Binego, uwa Kagoro n'uwa Nyabirundi. Uyu munsi rero hari iwacu Muramvya ni umunsi w'umwero ukaba n'umunsi mukuru w'ikirundi, ururimi rw'ikirundi, umuvyeyi w'abarundi nk'uko nabivuze batuvyaye. Hanyuma rero kuri uru rubanza jewe ikiganiro ndabaha nari nagiteguye mu ntambuko zine. Iyi ntambwe ya mbere twari kuvuga umuco icarico, ubwa kabiri tukaraba iterambere rirama icarico, ubwa gatatu tukaraba uruhara rw'umuco mw'iterambere rirama dufatiye ku karorero k'ibindi bihugu. Mugabo umugenzi wanje yantambiye umusangira kivi Habyarimana Claver yatubwiye ibihugu byateye imbere, Ubushinwa, Ubuhindi n'ibindi bihugu, ko kugira ngo bishobore gutera imbere vyaciye ku ndimi kavukire, ariko kandi bakagumana n'imico kama yabo. Iyo ntambwe rero sinza kuyishimikirako cyane kuko twamaze kuyumva, ariko intambwe ya kabiri ariyo ya nyuma tuza kuraba
tuza kuraba uruhara rw'umuco w'ikirundi n'intererano yabo mu gufasha Uburundi gushikira iterambere irama. Turabe rero ubwa mbere umuco icarico. Kenshi iyo bavuze imico abantu kenshi n'ingoga na n'ingoga tutangura kumva ko zoba ari imbyino n'intambo indirimbo amasanamu ibikino ibintu biryosha iminsi mikuru tukavuga iyo niyo mico. Ivyo n'ibigaragaza imico n'ibigaragaza umuco. Kenshi bakunda kuvuga ngo tugenegene mu bisanzwe bavuze ngo tugenegene umenga umuco utari agaciro. Nico gituma umuco urengeye ibikino n'amasanamu n'indirimbo n'intambo n'imbyino. Ivyo bigaragaza umuco si wo muco ubwabyo. Umuco miragi reka ngerageze kuvuga umuco mu bisanzwe dufatiye ku muzi w'ijambo umuco n'urumuri. Umuco wa mbere tuzi ni umuco w'izuba umurikira isi n'ibiremwa byose bikeneye kubona no kuboneka. Umuco w'isi uva ku zuba no ku nyenyeri. Uwo muco niwo uha isi ubuzima ukayisusurutsa ukongera ukayiha n'inkomezi zo kugira ngo ibinyabuzima ibiri ku isi bishobora kuronka ubuzima buhema bibeho. Nico gituma isi iyibuze umuco hamwe yobura umuco ubuzima bwose bwoca buzimangana. Ntawe subira kubona haca muga kandi n'ubuzima bwose bwoca buhera. Nico gituma mu Kirundi ca kera batandukanya mu biremwa ibifise ubuzima n'ibitagifise bavyita ibizima n'ibizimati. Ibizima n'ibizima kubera umuco bigahera ku biterwa kuko ibiterwa mu guhema bikenera umuco w'izuba. Kurya rero umuco w'izuba umurikira isi ukayiha n'ubuzima niko n'ubuzima bw'igihugu bumeze. Imico y'igihugu nirwo rumuri rw'igihugu. Imico y'igihugu niyo itunga igihugu ikagiha ubuzima ku buryo hamwe igihugu cova ku mico yacu gica kigwa mu mwiza. Abantu baca babura iyo bava n'iyo baja baca bagwa mu kaga. Burya ni ku kaga akaga twakuyemo kavuye ku guta umuco. Nico gituma rero umuco w'igihugu ari kuwubungabunga kuko umunsi twota umuco w'ikirundi ntitwosubira kuba abarundi twoca tuba abandi bantu. Ego abana bacu abuzukuru barashobora kuba barakuye kuri twebwe amaraso arayatwebwe mugabo batakigira umuco wacu bitwa ukundi. Igihugu cyabo cyitwa ukundi ntibobitwa abarundi kubera ngo bataba bagifise imico y'ikirundi kandi baba bakivuga n'ururimi rw'ikirundi kuko ururimi n'imico irajyana. Nico gituma rero imico y'igihugu ari kuyibungabunga cyane. Umuco w'igihugu niryo ragi kama
iragi twarazwe na ba sokuru. Iyo bavuze iragi n'itunga ntaguswa. Umuvyeyi agira sezere araga abana biwe ati doragi niryo rizobaragira abariho n'abazoza mu nyuma zabo, bakagenda bararihererekanya uruvyaro ku rundi, urwaruka ku rundi. Imico y'igihugu niko karanga kaco. Kuri umuntu afise ibimuranga bijya byanditse ku karanga muntu, n'igihugu kirafise ibikiranga. Ivyo biranga ico gihugu rero niwo muco, niwo kimurikira. Sinobijako ngo ndabidonde vyose, novuga gusa mu mfunyapfunyo y'uko umuco w'igihugu ari wo mutima waco, niryo shingiro ry'ubuzima bwaco bwose mu bisata vyose bigize ubuzima bw'igihugu. Hari aho dukunda kwibaza ngo nico kama, ngo ni gisata kimwe mu bisata bingahe canke 10 na bingahe bigize ubuzima bw'igihugu, iruhande y'uburimyi n'ubworozi n'amagara y'abantu, kwivuna abansi, hagaca wongera ko n'imico kama. Oya, imico kama n'umutima w'igihugu iri muri ivyo byose, iri muri ivyo byose. Novuga yuko imico kama nkavuga ko ibinyabuzima birangwa na ADN, umuco w'igihugu ni ADN y'igihugu, ku buryo iyo inematima y'ikinyabuzima ipfuye, ico kinyabuzima ntigisubira kuba ca kindi, gica gihindura akaranga canke kikagwara canke kikazimanga. Natwe umuco wacu niwo tugize, niwo ADN yacu. Umuco w'ikirundi niwo ADN y'Uburundi. Indwara ihonya ibinyabuzima ifatira mu mutima w'ingingo, ifatira muri ADN. Natwe indwara ihonya igihugu ifatira mu mico yacu no mu mateka yacu.